Ang itataw po digdi, sir, na mga serbisyo, primero po, kanina nagkaigwa na po kami ng blood chem. Ito po baga na cholesterol count, blood sugar, yun po kanina nagkigo na po yan. Ngunyan po, pigihalat nila lang sila, Doc, for medical check-up, and may dental man po and optical services. Okay, in terms po sa sa dental, may tinataon naman po sinda, pero ito po bagang may mga kamatian, pinapaloa po sa city. And kung igwa man po sinda, halimbawa po baga may mga pasyente na itong naipiling na medyo tako magayon ang pang health, kinuka man po ni Dr. Gilgego. Usually po pag nagkakanda kami ng kaning mga medical and dental, ining optical, man po, open man po sa ubos. Pag sa hali po sa ibang barangay, pag kaya pa po kang city, minsan inaakomodar po.